Ku Salima Central kumamveka mphekesera kuti olemekezeka mayi Jesse Kabwira omwe ndi nduna ya zamaphunziro akachenjede higher education komanso iwowa amalankhulira chipani cha Malawi Congress Party MCP agwa pa zisankho zachipulula kumeneko. Nde Jesse Kabwira akubwera pano kunena kuti ayi ngati maona kanema akuti awozedwa kuthamangitsa constituency zimene zitu ndi zabodza. Kunalibe ma primaries ku Salima Central ndipo iwowa sadagwe kumeneko. Aliyense amene akunena kuti Jesse Kabwira agwa ku ma primaries ndiye kuti munthu ya angochita nawo mantha. De tiwala kuti Jesse Kabwira azilongosera okha pano pa Nyasa Voice Box ndipo akamaliza mutuza maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Nkula anthu olephera timati anthu akamaluza fight amayamba kuluma. Lero kunalibe masankho achipulula. Lero ndunena pano ndikutuluka mu president palace kwa muzu palace kumene tilati nda president. Kumawa tinali limodzi kukanengo uko ako kakola amatipatsaso chithandizo china ku dziko lino. Ndemwe chidule anthu kumudzi kwa Khombedza, Tolongondo, kwa Levi kuli kose kamunena kuna manda zoni paka patenga musadanda ule kunalibe masankho lero. Amene mumuona kuuza kuti Jesse wagwa ndi mantha. Nde utenga wanga ndioti sitimadziwa kuti mugwa mwasanga moteri. Iyi ndi njira ine yonena kuti ife sitikuyima nawo. Koma anakunena chilungamo lero kunalibe ma primary palibe wagwa. Ndipo izi zaonetsa amene akukawina ma primary. Tinauzidwa pokonzekera masankho wakuti musagwiritse ntchito internet ngati chidwa koma kuyambira dzulo taona anthu akugwiritsira kutenga tiwana ndikumati hey Jesse awakanidwa wapangidwa stone pamene anaiti tinangozimwera makachaso awo nkumakuwa paja machiro kuti agulidwa. Ndena afe mwa anthu oti sakukavota sama area ama area anavala ma t-shirt anazikalira pasapo. Ndi anthu ngati mukumuopa Jesse imani pa chilungamo gwirani ma area osati kumapita kanama ku ujeni ku internet. Lero zimene zachitika zizaonetsa mantha akhazikika mwa amene ndikupikisana nawo ku Salima Central West. Constituency manager ikufuna muntu amene athe kumakhala pafupi ndachakwera ndikumauza mavuto awo amene akudziwa kuti pa nthawi yake analolera kutsekeredwa kuti anthu akwawo apeze chakudya anthu awo apeze zipatala. Nde ndifunanso ndikonze pano ndikumamva abale angawo achimwene angawo akumati hey ndapanga chitukuko chakunema akuluakulu chipatala chakunema mpite mkang'anema minutes akukhanso anapeza chipatala ndineyo. Ango chimalizitsa ndipo tsiku lotsegula ndinanena kuti ndikukuthokozana achimwene anga kuti mwakhala mbali mwachimalizitsa ni chito ayikulu. Koma amene anabweretsa chipatala meja aliyense ndikunena ndikumva pano ngati afuna kutsutsa apite ku council akapange check. Chimene chija ndinapanga argue ine ndi ma councillors anga awiri and tinapanga convince council we got it as a large project. Lero samauza anthu bodza ngati mufuna wina nenani chilungamo kunali nthawi yonseyi anthu apezeka kuti kuyamba kupita kuma area lero anthu aku Salima Central West afuna munthu amene amayenda nawo munthu amene amadziwa mavuto osati munthu oti akamadutsa ntawuni amakhala kumudzi wakweza mawindo akamafuna kupatsa munthu osakuona kumaliro osakhala nawo zimenezo ndiye masewera akufuna striker woti ikafika DPP kumanjenjemera kuti kwabwera munthu. Pano tinali limodzi ku parliament kunenani mudayankhulako tsiku liliro pano musapange chibwana ndipo ine nakhala chete nthawi yonse koma masewera mapanga awa omati yenda agwa akuluakulu kumene ndiye kundidzutsako muone amene ndikakukutumulireni wina ngati afuse nkhani ndi masankho amene akhalepo primary akaitana dzina lake ndikuchaya kugwetsa sindikusiya munthu maprimary achitika liti sana tiuze kuti maprimary akhala liti. Koma ine monga mwana wa chipani ndikudikira kuuzidwa kuti akhala liti. Izizi zomapita muuza anthu kuti primary mpa 17 inu ukakhala MP siwe bwana kuchipani dikira chipani chimakuuza kuti upanga chani. Ndiponso nkhani yomati muzisunga ma area nthumba ngati kuti ndakunyumba kwanu nchibwana ma area ndi achipani anthu tizimvera chipani. Ndelero ndifuna ndinenechi akangonena ine ndi ma primary kala atati 12 midnight mumumva wina atakuuzani kuti kwaipa sindikucheza ndi munthu ulendo uno khasi libwerere kwa mwini munda tasiya chibwana.